Can you close the door? السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم جميلة ديزيت كاليفورنيا. اليوم الحال راه شباب حده، راني مخرجتكم معايا شوية، ماشي خرجه كبيرة. انا حال Costco. Costco هذا supermarché يبيع tout ce qui est électroménager، ماكله، كلشي. خاصني شوية grocery غادي نروح نشريها، وخليكم معايا نتلاقوا ان شاء الله في الحانوت. هذه هي وين نسكن في petit building هكا. هذيك ال laundry الا كنتم باغيين ندير لكم دوره في الدار وين ما نسكن نتوما عليكم لا تخليهم لي في ال commentaire. نشوفكم من بعد، bye. No الماسك مني. Costco, yeah. We are in Costco now. So يبيع كلشي كلشي كلشي، كاع الحياة كلشي ديالكم. Don't touch it, don't touch it. Microwave. Everything here. Go to the candy. تبغوا تموت على ال candy. You like the candy? No. شحال ندير نلقى خاصني نلقى. You want to film the candy? Yeah. It's okay, it's okay. I can do it. Oh, no. No. حط الخبز. هادو كاع كباش حلال. بس congelé هادو كاع الكباش حلال. واو عندكم حلال كبش كامل. هادو تاني اللي كلاختو مليح حلال. هاد ال duck تاني البراك تاني حلال. هادو مليحة، ils sont pas trop chers هنا. What? Let's go. Okay. If I find what I want, then It's super cold. Don't get inside, okay? Cool. What did you say? Do you What? think I like banana? No. Only for pancakes. I like banana only for pancakes, yeah. We're gonna help you to make pancakes. Me! You! And it's gonna be so yummy. I'm gonna eat it and we're gonna be like, I wanna eat it. I think wanna eat we it. need coffee. Coffee, yeah. Yeah, I need coffee. ما عنديش القهوة وانا نموت على حاجة سموها القهوة. غادي نشري Folgers. لا for me نبغي مارينها قهوة. أنا céréales. Yay! Filming! Yes. وين رانا؟ Yeah, of course. Hi. No. Don't show yourself. You can say hi from the. Hi. Yeah. Come over there. Where did you... حكيم زيت زيت. Wait, cherry. راه تما لا؟ Cocoa plant. خصني وحده كيما. Come here. Oh yes! 100%. Chocolate chips, yay. Can you ask These cookie or chocolate chips? I think these are cookies. No, it's a chocolate chip. You made the cookie with it. الحمد لله يا ربي، هذا وين دخلنا. يونس، how was it your popsicle? Are you filming? Yeah, I'm filming, but I'm not showing your face. You like it? Which flavor you have it? Guess. Guess. Great. Correct. هما يبغوا هذا دراري، هذا c'est 100% ال fruits. هذه هي، هذا وين دخلنا، شرينا كاع شتا خاصنا، الحمد لله يا ربي. Je vais désinfecter هذا الصوالح وما كلاو بلا ما نواسمع بهذا. هذا c'est spécial virus and bacteria. هذا مليح بزاف، كون تصيبوه في الجزائر ولا في فرنسا ولا هنا في الماريكان، كاين غير في Costco. بصح هذا c'est spécial virus، il est trop bien. وهما المشتريات تاعنا. عييت وكان الحمى بزاف برا، mais الحمد لله يا ربي. L'essentiel، الى عجبكم ال vlog تاع اليوم، ما تنساوش ديروا لي like وتشتركوا في القناة حتى يوصلكم كل جديد، وان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم يا ربي. و et surtout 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 نشكر كاع هذوك اللي اشتركوا لي في القناة وخلاو لي message، que ce soit la famille، les amis، merci beaucoup، نبغيكم بزاف بزاف، ربي يخليكم ليا. Et bye. What you have to say? Bye. See you Bye. tomorrow. See you. Did we gonna have another video for tomorrow ان شاء الله؟ Yeah. ان شاء الله. Did you say بسم الله؟ بسم الله. بسم الله. Okay، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bye bye.